Մեր Փրկչին Տէր Յիսուսի անունով կը բարեւեմ ձեզ, սիրելի եղբայրներ եւ քոյրեր։ Կ'աղօթեմ, որ Աստուծոյ օրհնութիւնը հանգչի ձեր բոլորի վրայ, ուր որ ալ կը գտնուիք։ Տէրը օրհնէ ձեզ, ձեր կեանքը օրհնէ։ Կ'աղօթեմ, որ Աստուած օրէ օր ձեր մտքերը լուսաւորէ, որպէսզի աստուածային ճշմարտութիւնները հասկնանք։ Փառք կու տանք, որ Աստուած իր խօսքի միջոցով յայտնած է այն բոլոր ճշմարտութիւնները, որոնք մեզի պիտի երկինք հասցնեն։ Ուստի այդ ճշմարտութիւնները հասկնալու պէտք է աշխատինք եւ այս ուղղութեամբ Սուրբ Հոգին ալ ղրկեց Մխիթարիչը, իմաստութեան Հոգին, զօրութեան Հոգին, որ մեզ առաջնորդէ ամէն ճշմարտութեան։ Տէրոջ շնորհքով պիտի շարունակենք առաջին թուղթ Թեսաղոնիկեցւոց երրորդ գլուխին 11-րդ համարը կարդալով։ Տեսանք 10-րդ համարի մէջ, որ ինչպէս առաքեալը Քրիստոսի սիրով լեցուած մոռցած էր իր մտահոգութիւնները եւ միտքը զբաղեցնողը Թեսաղոնիկէի նորադարձներն էին։ Կ'ըսէ, ձեր հաւատքին պակսութիւնները լեցնելու համար, կ'ըսէ, գիշեր ու ցորեկ խիստ շատ աղաչանք կ'ընենք ձեր երեսը տեսնելու։ 11-րդ համարը կ'ըսէ. «Բայց Աստուած ինք ու մեր Հայրը եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր ճամբան դէպի ձեզ յաջողէ»։ Մեր ճամբան ո՞վ կրնայ յաջողեցնել։ Ո՞վ կրնայ խոչընդոտները վերցնել, երբ ատոնք մեր առջեւ կը տեսնենք։ Աստուած։ Աստուած կարող է։ Մեր Հայրը ու մեր Տէրը Յիսուս Քրիստոս խօսքերը ցոյց կու տան Հօրը եւ Որդիին մէկութիւնը։ Պօղոս իր նամակներուն մէջ յաճախ երրորդութիւնը՝ Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, կը ներկայացնէ միասին որպէս մէկ Աստուած։ Յովհաննէս առաքեալ եւս կը յիշէ երրորդութիւնը որպէս մէկ Աստուած իր նամակներուն մէջ։ Առաջին Յովհաննու 5-րդ գլուխին 7-րդ համարը կ'ըսէ. «Վասն զի երեք են, որ երկնքի մէջ կը վկայեն. Հայրը, Բանը եւ Սուրբ Հոգին, եւ այս երեքը մէկ են»։ Գիտէք, Յովհաննէս առաքեալ, երբ Պատմոս կղզիէն ազատեցաւ, Եփեսոս եկաւ, Ղնոստիկեաններ մեծ ազդեցութիւն թողած էին, իրենց ուսուցումները լաւ ազդած էին այդ ատենուայ ժողովուրդին։ Անոնք կ'ըսէին, թէ ինչ որ երեւելի է, նիւթական է, մեղք է, պիղծ է, ուստի պէտք չէ կարեւորութիւն տանք եւ նաեւ չի կրնար, կարելի չէ Աստուած, Սուրբ Աստուած մը մարմին առնէ։ Եւ երրորդութիւնն ալ, երրորդութեան չէին հաւատար։ Եւ հոս առաքեալը իր թուղթերու մէջ, նամակներու մէջ այս ճշմարտութիւնը կը շեշտէ. մէկ Աստուած, Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի։ Եւ առաքեալը կ'ըսէ. «Բայց Աստուած ինք ու մեր Հայրը եւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր ճամբան դէպի ձեզ յաջողէ»։ Եթէ առաքեալը կարիքը կը զգար աղօթելու, որ Աստուած իր ճամբան յաջողեցնէր, մենք ալ աղօթելու ենք, մինչ կը ծառայենք Աստուծոյ ժողովուրդի մէջ, որպէսզի ան գետինը պատրաստէ ու մեր ծառայութիւնները իր կամքին համաձայն ըլլան, պտղաբեր դառնան։ Շատ մը դժուարութիւններէ զերծ եւ Աստուծոյ կամքի մէջ պիտի մնանք ու անոր սքանչելի ծրագիրներու մէջ բաժին պիտի ունենանք, երբ կը սորվինք աղօթել, թէ մեծ եւ թէ փոքր բաներու համար խնդրելով անոր առաջնորդութիւնը։ Մենք կարիքը ունինք, սիրելիներ, որ Աստուած մեզի առաջնորդէ այս չար աշխարհին մէջ։ Աստուած առաքեալին աղօթքը պատասխանե՞ց։ Այո։ Կարճ ժամանակ մը ետք Թեսաղոնիկեցիներուն երկրորդ նամակը գրեց 52 թուականին վերջաւորութեան, ետքը Կորինթոսէն Եփեսոս կ'երթայ, ու մօտ 3 տարի հոն կենալէն ետք Թեսաղոնիկէ գնաց։ Առաքեալին փափաքը մի քանի տարի ետք կատարուեցաւ։ Կրնաք երեւակայել Թեսաղոնիկէի հաւատացեալներուն ուրախութիւնը որքան մեծ եղաւ, երբ տեսան առաքեալը։ Աստուած ալ մեր մատուցած աղօթքները պիտի պատասխանէ, հոգ չէ թէ ուշ, բայց անպայման պիտի պատասխանէ։ Փառք կու տանք ասոր համար։ 12-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ Տէրը աճեցնէ ու աւելցնէ ձեր սէրը իրարու վրայ ու ամէնուն վրայ, ինչպէս մենք ալ ձեր վրայ ունինք»։ Այս հատուածին մէջ առաքեալը կը շարունակէ իր անկեղծ ու մաքուր զգացումները արտայայտել եւ կը մաղթէ, որ Թեսաղոնիկէի նորադարձները աճին եւ անոնց սէրը աւելնայ իրարու վրայ։ Անոնք զիրար կը սիրեն, ինչպէս կ'ըսէ 4-րդ գլուխին մէջ, 9-րդ համարը, կ'ըսէ. «Բայց եղբայրսիրութեան վրայով պէտք չէ ձեզի բան մը գրել, վասն զի դուք ինքնիրենիդ Աստուծմէ սորված էք մէկզմէկ սիրել»։ Այնպէս որ, սակայն ան կը մաղթէ, որ անոնք այդ սիրոյ մէջ աւելնային, որովհետեւ որքան սիրոյ մէջ կ'աւելնանք, այնքան Քրիստոսի մէջ կը հաստատուինք ու մեր անոր հետ ունեցած մէկութիւնը կ'ապացուցանենք մեր շուրջիններուն գործով, վարմունքով եւ դիրքորոշումով։ Կ'ըսէ. «Տէրը աճեցնէ ու աւելցնէ»։ Ի՞նչպէս։ Ի՞նչպէս հաւատացեալը կ'աճի ու կ'աւելնայ սիրոյ մէջ, կախարդական ձեւով։ Ոչ, հապա Աստուծոյ հետ ամէնօրեայ կենդանի հաղորդակցութեամբ եւ այս կ'ենթադրէ Սուրբ Հոգւոյն տրամադրուելով Աստուածաշունչը ընթերցել, խորհիլ խօսքին վրայ ու խօսքին լոյսին տակ աշխատիլ մեր անձերուն վրայ։ Մեր անձերուն վրայ, սրբագրելով մեր սխալները ու ձերբազատուելով մեզ գէշ ու վնասակար բնաւորութիւններէ։ Երբ զիրար կը սիրենք, իրարու թերութիւնները, տկարութիւնները կը ծածկենք։ Ոչ թէ ատոնք չենք տեսներ, շատ լաւ կը տեսնենք, սակայն կը ծածկենք, որովհետեւ կը սիրենք։ Ունինք սիրտ մը, որ լեցուն է աստուածային սէրով։ Թերութիւնները ծածկել անշուշտ չի նշանակեր դիմացինը քաջալերել, որ ան շարունակէ այդ վիճակի մէջ, այլ կը նշանակէ զիրար խոշորացուցով չդիտել ու չքննադատել, որպէս թէ քննադատողը անթերի է եւ անսխալական։ Երբ անձ մը չենք սիրեր, կ'ակնկալենք, որ ան սխալ մը գործէ ու այդ սխալը որպէս զէնք գործածենք զինք քննադատելու կամ նուաստացնելու։ Այս հոգին սիրոյ հոգին չէ։ Հաւատացեալներ իրարմէ կատարելութիւն ակնկալելու չեն։ Այդ երբեք, երբեք տեղի պիտի չունենայ։ Որովհետեւ երբ ապաշխարեցինք, Տէր Յիսուսը ընդունեցինք մեր սրտերուն մէջ, հրեշտակներու չվերածուեցանք։ Ապականած բնութիւնը տակաւին մեր մէջ կը կրենք, որով իւրաքանչիւր հաւատացեալ իր անձին վրայ աշխատելու է եւ օրէ օր Քրիստոսի սիրովը լեցուի ու այդ սէրէն մղուած խօսի, վարուի ու գործէ։ Երբ երկինք հասնինք, բոլոր պարգեւները եւ ծառայութիւնները պիտի դադրին, սակայն սէրը պիտի մնայ։ Շարունակելով, առաքեալը կ'ըսէ այս համարի մէջ. «Ինչպէս մենք ալ ձեր վրայ ունինք»։ Կրնա՞ք պատկերացնել Թեսաղոնիկէի հաւատացեալներուն ուրախութիւնը, անոնք որքան մխիթարուեցան, երբ այս նամակը կարդացին։ Անոնք շատ լաւ գիտէին, որ Պօղոս կը սիրէր զիրենք եւ ինչ մեծ զոհողութեամբ անոնց ծառայեց, բայց այս նամակով զիրենք կը քաջալերէ։ Այնպէս որ փառք կու տանք առաքեալին եւ անոր նման ծառաներուն համար, որոնք եկեղեցւոյ պատմութիւնը գեղեցկացուցած են իրենց գրութիւններով, հաւատացեալներուն մեծ քաջալերութիւն եղած է, շինութիւն եղած է։ Այնպէս որ Տէրը տայ, որ մենք ալ զիրար պինդ սիրենք եւ Քրիստոսի սէրէն մղուած ծառայենք, ապրինք, գործենք եւ վարուինք եւ նաեւ խօսինք։ Տէրը կամի, գալ ուրբաթ պիտի շարունակենք 13-րդ համարէն սկսելով։ Ասքանով բաւարարուինք, ձեզ Աստուծոյ շնորհքին կը յանձնեմ, մնաք առողջ ֆիզիքապէս, հոգեպէս եւ Տէր Յիսուսով ուրախ, իր փառքին համար։ Ամէն։